Вут-ҫулӑм сирпӗтекен вулкан, чикан тапӑрӗ, пӗр вӗҫӗм хӗрсе тӑракан юрату туйӑмӗсем. Опера уявне уҫнине ҫапларах сӑнлама пулать. Фестивалӗн пӗрремӗш кунӗнче сцена ҫинче премьера. Александр Пушкинӑн «Чикансем» поэми тӑрӑх лартнӑ Сергей Рахманиновӑн пӗр актлӑ «Олега» опера. Кунта ирӗклӗх, юрату историйӗ, хӗрӳ туйӑмсем, улталанни, сутни, ҫамрӑк каччӑ аристократ, Чикан хӗрӗшӗн Земфирӑшӑн хӑйӗн обществине, пурнӑҫ йӗркине тӗпрен улӑштарни. Артисчӗсем питӗ лайӑх выляҫҫӗ, питӗ ӑшӑ кӑмӑл, ну, кӑмӑла ҫӗклеттерсе ячӗҫ ман. Питӗ савӑнӑҫлӑ каяп халӗ киле. Сцена ҫинчи пулӑмсем питӗ хӑвӑрт аталанса пыраҫҫӗ. Пӗри теприне сутни, чуна уҫни, Земфира тата унӑн савнийӗ пурнӑҫран уйрӑлни. Пӗр сехет пыракан оперӑра куракан та унти сӑнарсен пӑшӑрханӑвне туйма пуҫлать. Ҫӗр ҫинче юрату вӑл пӗрре юратусӑр пурӑнма ҫук ҫӗр ҫинче. Чӑнах та пурнӑҫра пӗрре юратни, иккӗ юратни те пулать. Юрату ҫухални те пулать. Мускавран килнӗ Олег юрлакан сасӑ питӗ хӑватлӑ, тимлӗ. чуна илет. 31-мӗш фестивалӗн ытти кунӗсенче те куракансене ҫавӑн пекех илемлӗ те хӑватлӑ оперӑсем кӗтеҫҫӗ. Ҫак кунсенче «Кармен» тата «Сивийский цирюльник» сцена ҫинче курма май пулӗ. Опера уявӗ чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнче пысӑк гала-концертпа хупӑнать.